Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Шупашкарти вӗрентекенсемпе воспитательсене ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче саламларӗҫ. Паян ачасене мӗнле вӗрентнине кура ыран мӗнле пурӑнассине палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра ҫак тытӑма уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ача сачӗсем хута каяҫҫӗ, шкулсем уҫӑлаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем кашниех хӑйӗн пурнӑҫне ачасене вӗрентессипе ҫыхӑнтарнӑ. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫре пирӗн республикӑра ҫӗршер ҫын тӑрӑшать. Чи маттуррисене Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Чылай ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракан 60 ытла педагог хисеп хучӗсемпе тав хучӗсем илме тивӗҫ пулчӗ. Пӗчӗккисем вара хӑйсен пултарулӑхӗпе пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗҫ.